hi guys, ondo munda nya nama vlog video re ape swagat tani. Ondo first time channel pe channel subscribe kate video munda like tepe. Ondo nai sena tana Gosipura medical corona tika ide lagid. Ondo corona tika do anya lagid do kage. Ini ondo munda seped huna. Aya 18 borso te kom na do uju kene, aya do 18 borso te marang ko lagid tika emo te na do 18 borso te kom ko ide tana. Jodi ape kape ide do jaldi ide pe, corona te jiden pe. Do kai uju kena auri. Bor pela tana helmet, nen helmet do police ko tate banchao lagid do kage, jibon banchao lagid ko roya. A few moments later. So aling bida kadaling medical. Ondo medical huju tali huju kan mask kali angul da, ini munda sepeding kuti mask agu lagi. Pore huju tali sega, ondo lele marang nua medical, medical marang tuh juka lele ya. Kuli le ko ina konta vaccine ko emetana mente. Karo kali juka kali ada tana konta corona tika ko emetana. Namtan kali konta. Kore ko pura ba photo kene ini pator. Ena nu ba kan. Nam kedaling. Ne room mente ondo room dole nam keda kintu kai uju kene. 9:05 ban kya, kakin uju kene.